Ekitabo kya nabi Isaaya eshuura ya ana na ina. Okuraganisa Omwoyo Orikwera. Kwonka hati mbwenu, Yakobo omwiru wangye, iwe Isiraeli ou naatooraine, hurira. Mukama owaakuhangire, akakuhorera okwiha obu waazaarwa, kandi origuma naakuhwera naagira ati, Otatiina, iwe Yakobo omwiru wangye, Yeshuruuni ou naatooraine, ahabw'okuba ndyashuka amaizi aha nsi ekarangataine, n'emigyera y'eitaka ryomire. Ndyashuka omwoyo wangye aha ruzaaro rwawe, na baijukuru baawe mbahe omugisha. Baryamera nk'emikinga y'aha mugyera oku emera omu bunyaatsi. Omwe aryagira ati, Ndi owa Mukama, ondi ayeyeterere Yakobo, n'ondiijo ayehandiikire n'omukono gwe ku ari owa Mukama, ayekubye Isiraeli. Mukama, Mukama wa Isiraeli, Mukama ow'amahe Omucunguzi we, naagira ati, Ndi ow'okubanza kandi ow'aha muheru, tihariho Ruhanga ondiijo kureka nyowe. N'oha orikushushana naanye? Naakigambe, akirangye, akyorekye omu maisho gangye. Abaarangiriire ebirikwenda kwija ni baahi? Nibatugambira ebirikwija kubaho. Mutatiina, kandi mutahaaza omutima. Tiinye naabagambiire okuruga ira, nkabibamanyisa? Naimwe muri baakareebi bangye. Hariho Ruhanga ondiijo okwihaho nyowe? Tihariho rukira ondiijo, tiinyine ondiijo weena ou ndikumanya. Oku ebishushani ebirikuramibwa bitaine mugasho. Abakora ebishushani ebirikuramibwa boona ni busha, n'ebintu ebi barikwesiimira tibiine mugasho. Abarikubiramya tibarikureeba, tibaine ki barikumanya, kandi aha muheru baryaitwa enshoni. Nooha orabiirize ekishushani kya Ruhanga, nari oraheesire ekishushani ekiyagiibwe ekitaine mugasho? Reeba, bagyenzi be boona baryakwatwa enshoni, ahabw'okuba abanyamyoga baabo n'abantu buntu. Ka boona beeteeranire hamwe, beemerere, haza oreebe ku baitwa obwoba, enshoni zikababumbira hamwe. Omuheesi akijugutirira omu makara, bwanyima akiteeza enyondo, akiheeshesa omukono gwe gw'amaani. Kwonka ku agira enjara, ahwamu amaani, ku abura amaizi, agwa enshazi. Omubaizi areega omugoye, aharatuuzaho ekaraamu akibaija n'embiijo, akigyeresamu ekyoma ekirikugyera, akishushanisa n'omuntu, akigira oburungi nk'obw'omuntu, kiguma omu nju. Atema emyererezi, nari atooranamu omuzo nari omwera, agureka gukurira omu miti y'omu kibira, kandi abyara omuberooshi, enjura egwitirira. Bwanyima gurugamu enku z'abantu. Omuntu aihaho omuganda, agwota, ahemba omuriro ateeka ebyokurya, kandi agubaijamu ekishushani kya Ruhanga, akiramya, akihindura ekishushani ekirikuramibwa, akijuumara omu maisho. Empimbi yaagwo agihemba, endiijo agyokyesa enyama, agirya, ahaaga, kandi ogwo muriro agaruka agwota, agira ati, Ayayaya, eshi naabona akariro, naahwa embeho! Bwanyima empimbi eyaatsigaraho agibaijamu ruhanga we, nikyo kishushani kye ekibaizirwe, akijuumara omu maisho, akiramya, akishaba ati, Nkiza, ahabw'okuba ori ruhanga wangye. Tibaine ki barikumanya kandi tibagira ki bateekateeka, ahakuba akabahumya amaisho, tibarikubaasa kureeba, yaabaita omutima, tibarikubaasa kwetegyereza. Tihariho orikuteekateeka, tihariho orikumanya nari orikwetegyereza, akagira ati, Ekicweka kyagwo nkihembire, amakara gaakyo naagateekyesa omugaati, naayotsyaho enyama, naagirya. Mbwenu ekitsigaireho nkihindure ekirikuzira, njuumare omu maisho g'empimbi y'ekiti, ngiramye? Omuntu ogwo ari eiju, ahabisiibwe omutima ogurikwebeiha, tarikubaasa kwejuna nari okugira ati, Eki nyine omu mukono gwangye gwa buryo ti ky'ebishuba? Okushemererwa kw'abaasaasiirwe ebibi byabo. Iwe Yakobo, kandi Isiraeli, ijuka ebyo, ahabw'okuba ori omwiru wangye. Niinye naakuhangire, ori omwiru wangye. Buzimazima Isiraeli, tindikwebwa. Nkwerwireho ebicumuro byawe nk'ekicu, n'ebibi byawe nk'oruho. Ngarukira, ahabw'okuba nkakucungura. Iwe iguru we yeshongore, ahabw'okuba Mukama niwe yaakikozire. Iwe okuzimu, gamba munonga! Imwe enshozi, muteere akaari, mweshongore! Naiwe kibira we, n'emiti yoona erimu. Ahakuba Mukama acungwire Yakobo, kandi aryaheebwa ekitiinisa omuri Isiraeli. Mukama, Omucunguzi waawe, owaakworeire okwiha obu waazaarwa, naagira ati, Niinye Mukama, owaahangire ebintu byona, nkabamba eiguru nyenka, nkashashaanura ensi. N'oha ou naabaire nyine? Niinye ohindura busha okuragura kw'abanyabishuba, n'abafumu nkabahindura abashema, nkagarura enyima abanyabwengye, okumanya kwabo nkakuhindura obushema. Niinye ohamya ekigambo ky'omuheereza wangye, nkahikiiriza enaama y'entumwa zangye, nkagamba ahari Yerusaalemu nti, Eryatuurwamu, n'endembo z'omuri Yuda nti, Ziryayombekwa. Kandi ndyagaruraho emyanya yaamwo eyaahindukire amatongo. Niinye ogambira amaizi maingi nti, Yoma, kandi ndyayomya emigyera yaawe. Orikugamba ahari Kuuro nti, N'omuriisa wangye, aryahikiiriza ebi ndikwenda byona. N'ahari Yerusaalemu nti, Eryayombekwa. N'ahari hekalu nti, Omusingi gwawe guryateebwaho.